Life Wine Comedy. Yes, Life Wine, your issue, mi waan fi know, like, why all of this controversy causing now? Woman beat mi too. So why woulda cause mek woman beat yuh? A nuh Major Hype alone. Woman beat mi too. Mi afraid fi talk. So what's the reason why your woman woulda beat yuh? One night mi go out and mi come in and mi best friend mi see pon mi woman and him buss up mi head and fling out mi clothes and mi haffi go inna fowl coop. So mi go through it too. Got him! Got him! After your woman throw yuh out and di man beat yuh and buss up yuh head. Mi nuh still go back. Mi nuh still go back, and when mi go back, a di same beat now again. So a love yuh love beat? A love mi love her, and mi love di beat now, 'cause mi love mi woman. Mi die fi her. Mi love di lick. So, but yuh nuh fi tan some man then if yuh know seh yuh nuh go back, yuh nuh go back and get beaten again. Mi love di beat because mi love her and mi gi her whole heap a money and mi seh mi couldn't mek di money 'cause Oh! Fi know fi caution yuhself. Cyaan caution it, I see a likkle sweet something weh full a ear deh. Mek mi wine dead fi it. Ear bank. Oh! Yuh know mi a go check Skinhead and show yuh seh a nuh lie seh man buss up mi head. Skinhead, come yah, mi G. A few moments later. And then yuh just work off after man done nyam yuh out and dung yuh pocket. But mi chop him head, what is?